I've got no more time for this lazy, for this problem bro, problem stay away from me I need to back home at work, straight up, eat it, drink a lot of water E nella vita ragazzi vi dovete elevare, trovare qualcosa che vi piace Sennò sarete per sempre là a rosicare e invidia alle altre persone, trovate una passione vostra Stop playing with me, stop playing with me I'm my fucking boss homie Sei stressato, drink a lot of water Bella per tutti i miei fan che mi supportano sempre Questo mese faccio uscire l'album, sono stato frenato da tanti cancheri che avevo attorno Ma ora è finito, maggio troppo il sicariato, ve l'ho promesso Il 20 sono a Madrid a girare il primo featuring E poi tutto quanto a balanga ragazzi Vado a dormire presto perché domani mi alleno, mi devo elevare Schle E' album prodotto da Sony Music Italia Perché Gallo è un king Rispetto